Abeg, make una click this subscribe button to subscribe to our YouTube channel. I take God beg una, this subscribe button, una click am to subscribe to our YouTube channel. For more videos, una gats click this button to subscribe to our YouTube channel. Thank you. Same-sex relationship. Na wetin we wan talk about today. And we all know say same-sex relationship na guy to guy, girl to girl. E no make sense normally if you look at am, but still e no change people from doing same-sex relationship. So now whether we want make Nigeria make am, make kukuma dey legal, make everybody kukuma dey do boy to boy, girl to girl. At least, yes, e no go stop anybody from, nobody go cheat or anything. If you just dey, if you dey one day, make you say you wan do guy, homosexual, same sex, anything, you go just do am. That na abomination. No wahala. Shey you know? Na true talk, I dey tell you truth. So I don get model wey be say, if you see this guy, I been trip until I come find out say no be my type e dey find, and e pain me. Serious? Yes. Imagine when you don already put yourself somewhere. No, no. When I first see the guy, he come tell me say, would you like to have something to eat? I come be like, oh yeah, only for me to find out say no be me really, really, you know. And if you watch all those guys wey be say dem dey into same sex, dem dey friendly with everybody. Yeah. If you no know, you no go quick jazz. You go just feel say the guy dey the way you know say you go just find out later say this guy na e dey into guys, e dey into other guys. E no go reason your matter, but him dey flow with you and everything. This guy flow with me. We even take picture. If I even add am for Instagram, I come feel say maybe something go happen. Only to come find out say na gay. Na rubbish. I vex. I no fit para. But no be only me dey this show. I go like hear wetin my people get to talk. So you know that song wey Okay. You know that song wey dem sing, that song wey we dey small say, choose your best friend wey you say you like. Choose your best friend wey you say. Oh yeah. Yeah, so yeah. Yeah, that's, you know say, I understand. Okay. That thing, na wetin dem come dey do now. Okay. No say choose your best friend wey you say you like. That is the guy wey you say you like. Okay. You go choose am. You know say that time we believe say anybody wey you like na be your best friend. But na lie o. Na lie. But you know say wetin I see for this thing ba? Me, I no like that girl to girl. Because imagine say me and my fellow girl dey on top bed. I go dey scream, ah, and me I wan scream, eh. No person be the, as in, that thing don too sweet to an extent wey be say I no need guy. As in, I no need girl, sorry. I need to dey hear that masculine voice wey go say, baby, give it to me. No be that kind voice wey go say, baby, give it. You know, if na even guy talk, I go look first. You go look and say, ah, ah, which day your voice change? Come imagine say na your fellow girl come tell you say, baby, give it to me. So me, I no too dey see that thing. Why me I feel so? Dem dey friendly because na because of me dem for see customer, customer dáadáa ni. You know say if you dey, me now, if I be lesbian, I come dey friendly to EJ. The way EJ fit no, shey you get, fit no dey jazz you. But her friend now, the way her friend go dey see, the way I go dey do like, hey, hey, baby, hey, hey, can I be fluffy shoes? All those kind of thing now. You go come dey turn the friend, all those kind thing. Okay, that kind thing. Come EJ gel. She don hammer am. Wetin you fit to talk? Shey make dem legalize am, abi make dem throw am comot? I feel say the reason why people dey like to get relationship, mostly besides sex, okay, na because dem want companionship. And e suppose be their choice. Because na wetin dem want, na who dem wan dey with. Because e get a lot of men wey, because dem know say dem dey gay for the inside their mind, dem know. But because of wetin people go talk, dem come go marry wife wey go dey born children for am, and the woman go dey for house dey born pikin, dey lonely. And you no go enjoy them. Dem no dey enjoy the woman. Dem go come go outside, dey meet their fellow man. Dem dey plenty. That means in that case sef, the woman sef no go enjoy the relationship wey e get with the man. At all, she no dey enjoy the relationship, you know, because the society dey against same-sex relationship. So a lot of people dey hide wetin dem be to do anyhow behind closed doors. So whether dem legalize am o, dem no legalize am o, e no stop dem from wetin dem want to. The only difference na say dem go dey hide am. So I feel say dem suppose allow people make dem choose wetin dem wan do, because na who I wan be with, who I like. If na woman wey I like, wey go make me happy. If na man, No problem. So dem suppose allow people to choose. But you know, see, make I counter wetin you talk. On a normal day, sometimes at a point, e get points wey be say I dey see girls wey be say I dey always talk say, "Wow, I like this girl." No be say anything, but sometimes I feel say people, like for example, growing up kids, some people no be say dem plan to be gay. But while growing up, their parents allow them do wetin dem like. Want. Dem fit wear ladies things. At the same time, dem come feel say, oh, or growing up, dem feel say dem dey around ladies and dem feel say, "Ah, no, I gats dey like lady." Na wetin dey make people feel say some dem need to, the parents dey even dey turn them to that, because me, I know of a girl wey be say na one boy im get. She dey do lipstick, everything wey she dey do, she dey do am for the pikin. And she, no, she go buy all these tight jeans. And funny enough, pikin go pose like this. Funny enough, that guy, that pikin intention from small, he no know anything. No, him intention no be to do anything, but because the mama no quick correct am say that way dey do, e no make sense. So the mama leave am say na only pikin. E let am do wetin e suppose to do. Dem feel say ladies we dey enjoy. So na wetin make some guys, no be say dem be gay right from time. Some guys feel say make I go into am based on wetin I dey see. See, my kid brother, when he dey look for job, my kid brother tell me say him go one guy. The guy call am say, "What's up?" He go meet the guy and everything. The guy come feel say, ah, him go help am, him go do everything, him go do everything. All because of say the guy wan fuck him yansh. E no make any sense because of say some guys, dem naturally look like gay. E dey happen say some guys dey born, some women dey born that kind person. Say yes, just natural born gay. That one no mean say that guy na gay. I just feel say dem fit still change am as in small. Believe me, if dem legalize gay or lesbianism, to be sincere, even me, I go go for girls, because guys, dem dey foolish, dem no get sense. So I go believe say make I just kukuma be lesbian, make I know say make I just meet one person wey say she hammer, she fit take care of me, make I just be guy. Me, I no wan make dem legalize am. I know people wey dey gay, na who dem be. Dem dey just look around, just comot now, say, ah, like you dey now. As you see me now, you dey attracted to me. Even if dem legalize am, na who you be. As I dey, I like man. I like man well well. You know, I like man, and I dey see women, I dey admire them. I like the way their body dey. You know, I go admire them. "Oh God, you're so hot. You look good." But as I dey, I'm not attracted to a woman. I no wan do anything with am. But e get women wey want woman. Dem no wan use eye see man. No, for example, me. No, no, no be desperate. No, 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 no. Dem like woman, and because dem like woman, e dey okay if na the thing wey dem like. Yes. Make dem do wetin dem want. Exactly. Because na a matter of choice. Na who you be, na wetin you wan do. Go ahead. Yeah, sometimes I dey attracted to women. Sometimes on a normal day, I dey feel say I dey always imagine to get that threesome with ladies alone. Like, serious? Yes. No, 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 not because of anything. Sometimes I feel I dey attracted to women. E get some kind. See, I don go boutique wey be say I go shopping. I wan go buy things. And I meet lady wey be say she tell me say, "Babe, I like you." She collect my number, but I no dey interested in her. But there's some, get some kind lady wey be say I go see. My dream na to sometimes to do threesome, ladies alone. But you like them, but you like man too, shey? Of course. But make we check this thing in this way. E mean say you fit dey bisexual. No, so dem get difference between gay, bisexual, and straight. They are all very different. They are all categorized in one. No, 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 they dey different. No, they are not. Na different things. No be the same thing. I fit dey straight now, and na only man I want. If I be bisexual, I like man, I like woman. You go dey do the two. If I dey gay, na only woman I want. That's the difference. Yeah, it's definitely, you can categorize them. If you just say they dey different, no, gay, but at the same time, na the word wey dem dey use for them generally. More reason this matter. If I wan put say, talk about people wey like women or people wey like men, if you categorize am say men and men, men and women, and women and men, women and men, as women wey like men and women, men wey like women and men. Dem be bisexual. Okay, that's to say gay. That one no be gay. But you know say dem dey call lesbianism. No, na now dem dey call lesbian. Everything, everything na gay. Yes. Everything na gay. Whether you like a man, or you like a woman, or you like a man and a woman, that general name wey dem dey call for them. As gay. Bisexual dey different from. No, it's not. Na you dey differentiate am. Lesbian na gay. You like a woman, you like a man. Man and man. You like a man, you like a woman. Na sexual preference. Either you dey straight, no, you dey bisexual. No, na now dem differentiate am say man and man, woman and woman, woman wey like man and woman. This wey you talk na true, because e get one movie wey I watch, the girl say, "I'm a gay." You know say women, yes, I'm a gay. The girl say, "I'm a gay." So the guy dey come like, "I don't understand. What do you mean by you're a gay?" Exactly. Now she come dey like, "I do girls." Like, I, you know. No, I fit dey with, okay, for example, like me now, you can call me bisexual. I like girls. Can you imagine? I like men too. There are some girls I feel like wey be say I go want do, make we just do threesome, make we just jaye, ka jaye lọ, make we just dey enjoy ourselves. So as priest dey sweet though, you no like am? Girls too dey wey be say dem go do twosome, two guys. Make una dey fuck una sef, make me sef dey watch. No be only guys, no be only men dey watch girls dey romance themselves. Guys too fit, me sef fit dey, make I say two guys, oya, make una dey fuck una sef, make I dey watch una. That one mean say you dey straight. But wetin we dey talk about? No, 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 doesn't mean I'm straight o. No, if you be girl now and you want two men at the same time, it doesn't mean I'm straight. That's, no, I'm telling you about me. Make dem dey do their self, make she dey watch say these people dey do their self. Okay, and I go get my girl wey be say I go fuck later. But make I dey, no, I dey talk say I dey watch them. Yes. Okay. You understand that kind of thing? Now, wetin go categorize me as, I like women, but I like men dey watch men, make dem dey fuck themselves. Now you be gay now. You know say why? You know why? You know say men dey believe say na only dem fit dey. I don get guy wey tell me say, "I don't want to fuck you, but I want maybe say, make you just dey with your girlfriend, make una just dey fuck una sef, dey smooch una sef." And they don always dey forget say, see, nowadays, maybe na olden times, una dey always notice say women dey always, some ladies wey dey always feel say due to some reasons, they no dey like open up themselves. I bet you say if you open yourself, nothing as free as that. You fit change later, but be yourself. E no make any sense. E no mean anything. I fit dey make I pay guys, make dem dey fuck themselves, make me sef dey watch, make me chill on a normal chilling thing. And if I don watch na film, I go fuck my fellow girl because na wetin I want be that. And I fit dey make I still fuck one person out of una. E no make any sense. All right, so for me, I go prefer make all this, make same sex dey legalized. That way, guy no fit tell me say I dey cheat on am, because if he tell me say I dey cheat on am, I go tell am, "Oh, ha." No, no be about cheating. Na wetin you wan do. In fact, if you no even dey involved with a guy sef, you know, no, that's why I dey tell you say, because of say person wey like guy and girl, the guy fit come tell am say you cheat. Go tell am, you go clear am, na you go let am know say. Okay, that means now if you dey do your fellow woman now, you no dey cheat on your guy. I no cheat on my guy if e dey legalized now. Why I go cheat on my guy? No, if you dey, no, you don't understand. Okay, no, no, no. Yes, yes, yes. Na about government. Okay, yes, yes. But if you dey with someone, even if na woman you dey with, if I get something. No, but on a normal day, based on before I go dey with a guy, I go don clear am say I like women, I like guys. So many men like am. Yes, I get friend wey be say, a boy, as in her friend wey be girl, she dey married. Like, she's legally married. On a normal day, she go call am once in a while, tell am say, "Babe, how far, you dey up?" And they go go. Two of them go fuck her husband. Oh, okay. Yes, they go sex her husband. She go pay her. She go settle her. Yes, I don even. And then she go go. Like that. Somebody don even approach me like that sef. One time. You no understand? Some years back for Port Harcourt, one woman for gym where I dey go, she don approach me say make she pay me, make I come, make she and her husband. Na him, so she fuck the girl, fuck her husband. That one mean say dem dey bisexual. Yeah. This one we talk about na say you don decide say you wan dey with a woman. No, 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 na him be the thing. No, that kind thing, you no fit, like, for example, if I be that kind bisexual, I no fit make example. To me, I fit say same sex suppose dey legal. Yes, so we no go dey get issue. All this wahala wey we dey get, we no go dey get am. Forbidden fruits. Abeg, make e no dey legal for anywhere. Anywhere, me, I no support am, because if you even go back to our background, back to back, we be Africans, we no need am. We dey like woman, we dey like to smooch, you know, we dey like to touch, all those kind of things. Make no be say you and man wey get the same chest go come dey pull, dey hit on her chest. E no make sense. We are Africa. I know say we will be Jesus Christ children for Naija here. So even biblically, e no good. You know, it's very, you know say that thing dey very spiritual and God no like am. So e no good at all. So if you wey dey deep in, you know, in Christ Jesus as our Lord and Savior, you go know say that thing no good. Besides, na 14 good years, you know, Yoruba go say gbako. They go give you like this with tape rule. They measure am for you. So e no even dey good at all. Don't even try it. No try am. I tell you so. Listen to me o. I feel say e suppose make Nigeria, for Nigeria now, till now wey we dey talk, na 14 years if dem catch you, if you dey gay. But e get some other countries like the US, even Australia, dem don recently make am this thing. E suppose, if you marry somebody wey be same sex, e dey legal for those countries, and e suppose dey allowed because na the thing wey people want. Like Ellen Ellen wey get show. She be lesbian and she don marry person, and na the thing wey she want, na the kind life wey she wan live. So make the government allow people, make dem live their life. Because we get them here already. They are not menace to the society. You get many people wey be menace, people wey be drug addicts, people wey dey drunk, dey drive, people wey dey rape, na people wey dey disturb society, people wey just want love. These people now, no be just about sex wey dem wan dey with somebody. Dem wan dey with people wey dem love, and dem choose say dem wan dey with the person wey be same sex. So you suppose allow them, make dem live their life the way dem want, because dem no dey disturb anybody. All right, we don hear wetin dem get to talk. So we go like make una comment for this show. Make una tell us how una feel. Shey una want make dem legalize same-sex relationship or not? We go like make una shook mouth for this matter. Abeg. Na still the Jane and Janet show una dey watch. Una no forget. 14 years in prison. Make dem no forget.